My people, I no get joy o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, anywhere wey you dey see me like this. Wetin dey happen for here now? Buhari don talk say he go give us free and fair election. Make you for vote anybody wey you like. I don't know wetin be that INEC chairman. I don't know him name. Whether na man, if you mumu, if you mumu, now no be 215 o. This one no be 215 o. See, people don go to go vote. For my place where I dey so, Rivers State, if you dey vote for Peter Obi, dem go pursue you comot. See, this one na election wey be say na me go decide who to vote and who to vote. You understand me? Buhari don say go and vote for person wey you like. I don't know why o. Now for Borno now, dem don go dey burn people market. So if dem come dey burn, I don't know wetin una dey plan o. If dem go dey burn people market for Borno now, dem come for south dem burn, dem come for west dem burn. Dem say dem come scatter the election. See, make una use una head o. And you INEC chairman, I don't know wetin be your name. Do wetin dey right o. Do wetin dey right. You understand? Do wetin dey right o. You understand me? Dem don born some people say na dem go rule this country o. Nigeria don say see people wey dem want o. You understand? And Nigeria dey vote for people wey dem want o. No be by force o. Ah, wait, wetin dey happen for here now? Eh? Every time, everything dem go dey do like say na by force. Na by force. Na by force to rule people. If people no want you, you go sleep. You don get money. Wetin you dey find again? If people no want you, go and sleep. Ah, you see everywhere na burn burn, everything na burn. People market don burn finish. So if dem come here now for south now, begin to dey do the same thing, go for west, begin to dey do the same thing. Una dey find problem. Una just wan make everything turn scatter scatter everywhere. They go dey run wuta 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 everywhere. Na wetin una dey plan? Na wetin una dey plan? Make una go. Make, see, I know say ground dey take bribe, but you wey be INEC chairman, even if say ground dey like bribe well well, you wey be INEC chairman, no take o. Ground na ground, you na human being o. No take any bribe o. Do the right thing o. Make your future for fine o. I don tell you, do the right thing o. Because now no be time to play o. Na our future we dey pray so. You understand? Wetin our father no do, na children dey do am so. We no want nonsense o. Do the right election well. As Buhari tell you say free and fair, make am fair. Who win, make e win. Make dem no do mago mago o. And try tell your people, make dem stop to dey burn people things for Borno now. How dem just finish every person market. Dem come dey do am for south, dey do am for west, dey do am for east. How far? Everybody go dey again. Make una dey do well, make una future fine, make una do the right thing.